Теркен айы өлгөмнүк үнер буяңнах кем үмүтнен күлдүк өрөчүлөр бир эхеха ити истин агарда жа атырджак эйгар огоручуттар бетигер самай кыгыны бу хасаа бу түбүгүр бүт түмүктере көстөркене болон турар анан жа билигин галай теплицаи огоротаха өлгөмнүк үнен турар кеме жа күндүк өрөчүлөр бит бүгүн биги терген бериге кабачок ден мексикаттан төрүттө астуунан көстөр бит биги бүгүн бу чалхай күнаннегар асыстары кален турабыт ага бүгүн меха бу эфир бар кытыны ылыга 6 разрядта шеф повар Венера Иннокентьева Венера үтө күннен жана эхе астыттарга билген огуротаха самый же меню гутугар бирүдөлөргө тигер самый элбех болуктар ди жана бу кабачок огуротахтан бүгүн биги көрөчүлөр битигер үз блюдон астыйбыт кандай блюдолор астыйбыт кабачоктон бии бола туок астыйкпыт алаач астыйкпыт но бору стой буатак онно эми сахалы тукпутун килдерен берекпит сахалы чирбытын онно боллагана креветкалак паста оңорокпут паста бутун кабачоктон оңорокпут мен кабачогу тесе билбейм Венера мен кабачогу отто спортунан ийин жарктынар кийбыгытын билбейм ал бу наамака деби наа бүйрагым экке торойга бардыгар кабачогу туттагын жана хайкалар көрүң эле бүгүн биги алаажы астырбытыгар туук ингредиенттер наада бололор эбити жана кабачок наада бияка болгондо кабачок наада бул боллагана чахный кабачок э туукка үмүт кабачок бу теплицага покроска олоктоак кени э бир сым ыт бара ондо боллагана начинка тыгат боллагана ийгер чирку тукпут э бүттү оно токтогон эле ишине онно эби абы токтогутулбат перес тиям кыратык оно туз эби ягам сагалыкка кабачок ти историетин көрдөкко кини мексика хириттен төрүттөгабит дрейнеди оно боллагана бу европага 16 уяга келбит эбит бияка боллагана бир дойдубут россияга 19 үеттен баары бит ырааппыт ага ол эрери кини бастан ити европа сирдеригер декоративный биле киргети курдук үнай курдук туттуллах жибит эбит бияка буллам келбит ал агайкалагат эди ага бияка манна отто агайкалагат экенде дагы жикти асете бастан эле бияга билбеп боллакпытчы үчөйдик бу рационго кирбите где то үстө тыл болла быгылак он огурочутар быттаган уже табан ланнар билген олок ботучу үнер болбут э кабачок боллагана ара касты көрүңнө хапте мен боллагана бу улаппыт кабачок кагынылалар мен боллагана кагынылбаппын тогу титерген витамин эгене батакка каалы дианыбын ол ийин бу кратеркага теркалыбын мелкой тугунан более сымнагас более нежный болорун курдук э примерно бир порцияга бу кабачок бутун ламыт кратеркага дел бүтеркалаан кебиебит онно боллагана мантан боллагана уутун каарын ыгабыт бияка уутан аттыг сөп көрөчүлөр битер саатыкайын биги бу асчытыкыта ас астыр кеммитигер эги ватсап номеринен бияга тыйтыйлар кытын ытыккытын сөп жамана туран эреби бия асчыттан коруйлукпут алаажыбыт урут тестеттен эре болор болла же билгин араастан аны кабачоктаг алаажы эме болун себебит онно бии боллагана ахага окка баарыкпут эпте бу манны уутун дел быганылабыт уута боллагана бээте боллагана сыпсымнагас онна ынырык туук болор уута кандай эме тууган ылын сөптү уутун боллагана отто торгойго туттук э жиңер соогуз тоңорокко э оно тугунда каалар бакка барда биз туук бар тууга таксык да же мен тууктуубунан бу маннын биги уутун ыктыбыт перестийбит тууктаган элбек приправаны туттумаң тогу титерген чоолок колурар кихи дороо бетин көрүнөр кихи элбек ондук маннык приправаны туттубат э бир сым ыт кутабыт манна ону боллагана кутубут туугун эмени албек кутума кыргоозду бүттү бук куябыт барытында глаз оңорогот эпте каркытынан көрүнгүт ону боллагана 2 столовая ложка курдук бурдук кутабыт чтобы кини били ыгылдан калбатын курдук э кабачок самый диетический огурот агар кирсере бит онда биле билдерин курдук оногор биле ого түөтыйыттан бу пюрета бир ахылга берилер деп алат экен жык чакчы диетический болла чакчы тухалак дороо буяга шүгей
Ото етер эпитин курдуге мия кроға хил боллағана, бихиге улаханды жоннар силбеде мия олата тухаллах боллағын. Билигин бихиге онна барих бұд. Мангал бұдыгар? Мангал бұдыр барих бұд, онна барих бұд. Сет. Аны ити мангалға бұхара мия туспа амтаны ингемтені берер болықта? Ага, туспа амтаны бере, туспа бұ сыттын, сымардын. Барта тухаллахқа тақсар боллағын дейді ойтерген. Уокка астамутаха, суокка астамутас кахан бағары мини дес болар. Мин урутрукаттан бәе мен ити ханыл бұл. Лин бұ қобардоқ бұтын әддеттен күрдік сұғылды түйәбіт. Тоқ бар асқытын барытын ити қобардоққа бұғарықты аққыты. Бұ мангал ити ті түйәні білейін? Бұ мангал білеген болағына 200-400 градуска тиер ити ті. Оны білейін болағына бігеге тоқ-тоқ бұт көрәріңері. Бастан бір столовай ложканы күта бұт. Бұ қобардоқ бұл ити ті. Олық бұрдық үйін күратық күтілдір дұй бәтір? Бұрдық болағанда күратық күтағат. Тоғы дейтерген кабачок болағады бәтінде натуральный амтының перебивайдаба күрдік бұрдық күтін күракына қатыпты. Маңны күрді бұд, дальше чир бұтын ұра бұд. Орта тұға. Тұта чир бұтын ұрды бұд. Түргенік бұғар? Барда түргенік бұғар. Күрәтшілер бүті ме әндіреге бұлтақтыр, маңық мангалы жеті әгір әметтің ұңғырық қойып болады бәйі көрейтінде? Аға, бұл маңық мангалы жеға, конечно, ұңғырық қойып, тоқы күр қоғу. Бұл олаған ол ұлаған тоққа, аға, производствында. Но әлбәк ұлаған семиялағы болаққытына, конечно, почему бұл енеттен. Тимире материалы ең тоқ болар әбеті олдар? Аға, тимире материалы болағына, білі тоқ, специальный космос, көтер корабль тимиреттен ұғылды бұл. Туғары титановай енді тоқ бүген үші әйтімік. Жәрі Венера, үйтіңілер кейін әрәлілер кабачок, нәхай әлбек арғыны обарар дейлер. Жәл обарбатын тұғығар бүйі тұғығын әқтақты тұғы албастар балары. Кабачок арғын обарбатын тұғығар бүйіге олиген ити қобардаққа ұғыра бұд. Барыда тоқ бұд іпіти болықта. Іпіти болағана успейдан арғын еңерім мәтеп. Әсі бір нема бар, тұстағуға замачикына бұд. Мен білеген тінде ғарылығы бәрі көрдері оғам, қайдаққынан немалағын бұғардаққына арғыны еңер бәткінен қайырға. Әсі мен ақпытым, кабачогу ғалық ұңырақ әндіне ұға өпсайынан ғытығыра түйен олар ұрды көрі. Балтара үкке час мен тұстағуға ғытығырамын. Но бұ аладжығы ол күтті спат, тоғы дейтерген аладжың болағаны арғыны еңбәт көрім күп-күрарығы. Олығым бұ ағағасы оққы бұғара бұд. Күп-күрарығы барар, онына болағаны арғыны еңгерім мәттіғаны. Аны тұран, кені күра кәмейді ағырдағаны да, күра размерді ағырдағаны ағылы сиыр орынды көйді? Аға, күра болағаны, конечно, амтаннақ, болы тоқ болар. Ити оға бет 204 градус дедің да, Венера? 204 градус, оны бұшай байдық тұраған. Олады итіне тұл ере біткенде. Мен бе мастыр бұн, әбілер боламын, ити бұ температураған нәдей бас кейбін. Өзің аққа бұттым. Онына кабачок наға чеснугу әбілер. Чеснугу наға әбілер. Осайынан оғырғатағын астыр мәлінден бол бадаға қапыры соғыс бұрдықты де қойып дейді? Оғырғатағын қапырыста, олеген табығы қанада, сордың үшейдік талығы қанада, наға сеппеті бол бақа, онда наға қыраныме бол бақа, оғырғына бұған тақсып, ортық өрізмерді құрдығы таланылығы қанада. Арғас көріңге бары бет, қара да бары бет, дегенден үрің да бары бет, көк, арғас да бары бет, бейе қатты дүксін көк, онын өте арғас көстер дей? Бейе қабылын көк, онын арғас көстер. Привозной ден бар, келі. Келі, онын местный ден. Но местный астырға, бұғарарға, бұдан ұрдық, сыттын, амтанның олығы жүге. Тоқтағаны пестициды оқ, тоқтатуға ғыразу ғатандас тоқтағаны тоқтағаны. Аны кабачок болағаны клетчатка бетте олады кейі организмінттен токсиндары көғаған білі мүнілі бұты тағарар дейіне бітті? Ол клетчатканы болағаны сидері бұғар баққа күп қыраты құрысчаш екіні бұғарық таққын. Мен көруге тәмін. О башыны оғыротаған опсайынан инжері бұғар баққа қыраты сикерік кінің таққыт. Тискетігер, амтаңытығар құрысчаш болуқ тақ.
инж бухар бакка. Ол болар клетчатка болар, нехе куттақытын, из органгытын барытын ұрастан тахары. Жәрі түхілісті Венера, эфир бүттігі аңара болан әрер? Так, аха, пашты бұста бүтті. Бұ болағана, аха, бұста, білігін болағана паста бұтын, оңырық бұт. Егер болаға чиг бұт, болағаны бейелер, начаз бұғар. Аха. Кейі бар түхілі әйіне, тоқы ғылан қалбаты дейін. Олеген, ота асыл бұна, өбін үйрін бәп болу, олеген. Асылғыны бұйыл астабыдым? Сүлбәттен тағысты хүлбе үш болы, хүлбе үкке болы. Ас қайдақтыңырым бардың білер болы? Бардың біле бін, олеген астыр бұна хүлбе үр боламын. Ағым бар жәді ұл бұттып бұқұрдып, болан тақсар бұғыла. Барды опытынан кәлер болы, әді? Барды опытынан кәлер. Бұ аспыт бігені бұста. Білейін, ман болағына қырғой байдық тәрекерге тарық бұт. Чир онғыр фарш күтік қағып тұрдың қаға бір қағай кәйдір? Оғу бай. Әттәк болағана, бұ баше қабачок әді күтті наға бақтар. Өсі ұбағаты наға шүйір болар? Өсі ұбағаты олық, конечно, наға шүйір болар. Ұбағатын, бұ ұлырық нежнай болар. Көрдігін, ғыразы күш көрді. Онына болағана, бейіманы бола соғыс тұғыт. Мана соғысқа, мен болағана сүйегейді. Қабачок қопсайынан, чесногын Оны чеснок. Ачы бәйтер күппапыт соғысқа бар болады? Аға, соғысқа бар болады. Білген, маңына білген күтті. Аны болағына бұ кабачок А, онына ұс. Итеніне білек жүйіні тоқтатыр Е витамин самай әлбәк өне айта болар әбіт. Аға, оны күтті. Күрде қытын бағат бап болақ қытына, бұ маңында қағын сек қытын әп. Бұл бітті. Соғысқын өсі бірді састабын қатыла дені айталар. Оны боланы қартыға. Мен ресторан өлелерім бұғытынан дежуан қартығын тұтты бұн, зерна бой. Ол амтаны наға шөй болар. Амса еқпін ғабардым. Бір бүліде бұд бәлем болы. Білген болағына паста оңырық бұд. Паста ден тоға қалық болар. Паста ден болағына? Аны болағына бұ кабачок өсі баттақ маққа еріптен әме қарыстырден Сұрыялылар оның күрдік жа жонғы әргеға самай туғала аны білейін бұ сайыңы күндері баттыға кейі сен олық үшіндік еңеріне нәді күрдігі бітті? Аға, оның болан тақсат. Чеснога түхәл бәк ұтау бұтыс соғысқа дені еталылар? Чеснога болағына 2 столовай ложкаға 1 чеснога күтаға, 1 долька чеснога күтаға таға. Қата бұ маңы ұғытын баттақыдыға тұттоқ күтін өп. Қата де? Қата. Вот, ол үшей болуға. Сөп, бәп маска болыр үймантығай бұд, бұ кабачок бұд. Бары жоғаны сұрдемі бұдады өә, Венера. Маска қоңдық бұда. 9-15 бірғана ұғыттан тұрар ден болар кабачок. Аға, ұны өбілен тұй үйнер үйнәй болыға де. Бұй білген паст оңыра бұд, әп? Но қаз бей деқа ғайқа, конечно, модный дегағын бағарар, олеген бейге болдағына креветкалағын ұрық бұт әпті. Но әйге бағағытынан жері бәйті нәбек қытын өп, любой ұнағатынері бол бақы. Ұнағаты болы ету қоғыз, қытаны қоғыз әп, олеген жері бәйтіна. Оны құрттыққа да ғырхан болу жек? Құрттыққа ғырхан болар. Олеген жері бәйтіна фарша, жері бәйтіна әйті. Сибинетін қайық құрын әп болу. Сен негес білі әқ бұтті орқа бастыр әбіт? Аға, бұ корейске әліпсі құрдық оңыра бұтті әп. Түрген әбіт әбі бұғырға? Олық түрген. Білген оны мегіріл бұтыр барық бұт. Так, бәтші әп болу оға. Маңна туғы да бұтай? Маңна пақа туғы да құп бұт. Бігі болағына кабачок бұтын бәлемін әтебет. Отын оғыра тағын бұрағанар сыстан қалы, қаян қалы деген кейі құттанар деп өттен түгін табы қанадың Венера? Мен ханық бар болағына кейі баға қанадыптан тұтылықта. Кейі бағаран тұран. Үшвейн астырын ела? Үшвейн астырын ела, ұтырын астырын қана тоқтаған ғысты бар. Де ханығы мен? Құбырдақ бұтын ұрды бұт. Онда болағына мен... Алифкава Барсын өп тұ? Масарыдың болағына витамина қақытты. Кені болағына қаста ступен абработки бар бұл болын. Растительный рафинированный әріні тұтты бақ болағында. Бұл алифка байыры ғамы үшіген. Витамина қақтағыны, оны дұрубияға тұғала қақтағын. Асқытын, үксін барытын алифка бай әріні асты қақта. Жәрі креветкінің де әме ғарылан ғыт? Аға, бұл креветка бұтын болағына манды құтан ғарыланылы бұт. Креветка болағына түрген бағайды бұғар әп, оны кейі өр ой.
Бу балык это сенил балык агыл это сенилер мен сага билдим де. Ага. Мен боллагана аска барытын сачтайдым. Не сачтайым. Ага, бартын боробалан көрөбүн. А онда болганы кабачоң бәте эти кытта наха бассат. Ага, бәте боллагана этке ием иңерим тете даганы витамина даганы Эльбек олигин эти кытта наха сачтайсы гына. Ага. Генерантын билген саха жоно амтандак агысы билер болдулар. Не кадара бу урукку барыстой беге биле меню бут оннор болук оголор бутугар кытта. Хадар астык хок болар күрдүк болду. Ат биретнин шөй болду. Бут эти токтан болду жаныгын. Эти боллагана эдебет чат көрүүт эстейт Эльбек. Эльбекте атын омук хиддерин керер болла. Кургоз бар Эльбек болла. Интернет бар болла. Онна ага YouTube онда кимдер ахырга урук күрдүк бул тотору хаваттар. Именно бу ас кайдагын амтанын билер ахырлар. Хеп. Ол ген бу менталдардан бу кыгыны бу ахырттым. Требованияларды үрдүк. Тагымдарды үрдүк. Индеби үрдүк. Олар арын уме табыккан ада болду. Албетте барты приправа барты агы болуп таа болду. Ага. Олиген үстүн натуральный туунан кемпенде туунан үрдүгүмүн. Ага. Онна балыгы туурга, токтурга бартыга. Аны Венера, бу кабачок себеккетин французская, греческая кухня, кухняга, кукунага, да? Себеккетин тууганалары. Ал кергел курдук болду, ди. Эни нин хадак караны тоначыгынды. Мен буллагана эмне хак хериролорун тоонан Иван чай туттам. Аха, нюргуне бекки буллагана наха каргы ябын олгин ча тубаганын подснежник ен кергетиге урачым. Аны тороне яха бу ресторан леттергер асамтанара бу бапка кергетите ме улханы бахар буллар. Кергетите улханы бахар подача тенгене билген ки мен нигеш тигере бу бапка каргы байды каган бахар. Вот. Бала тох пут кереветка вот бухан битте. Онда буганы сливка кутан бери. Аз бергенна кутан. Отут үз бергенна кутан. Хайкалы бары тусталлар бар, илендер болду. Эми мана тусту бутада, токтаганы лишний тугуп мен тутту бакпын. Онда бир өйдө аскып, арыйдаганы сикерик болукта, инжир бухар бакка деп кастад эттим ди. Тухайын. Бүттү. Бу манкай бүттү. Улан мана уган кебир эп. Чөтө мен маны барыстой бем ул охпор барыям ди. Онда төөр бирим бар ягай. Манна эйе хабары ага газ хакыкалы бар. Ага, 15 минут. 15 минут. 15 минут бар. Аны хеб ул ресторан леттере биреме бул жага булла деп төтүргөндүк клиенттер ага терер 90 бир-бирине ортотунан төтүргөнүк. Мен бем опытым өлбөк болгон. Сүйт бем минут эгер ча минимум 10 кигини первый, второй агдык бул хеп. Ага. Олук скорость көлөйрөм. Ага, мен скорость көлөйдибин, повардар буттан эми 19 жеддибин. Олиген амбастан түргене оны качество да көрүлү. Бейт олук спорт күрдүгө бит. Эйфория берердөн төн. Ынырык боллага де. Олук залга кийден ки кийден келгенде бу кийдел бачыктан кер бикини сипсиби яхандан эн часаңарга атык боктак. Ол экен костон белемнен те күрдүк. Атык көрөндү бу кий кайдак агын сөбүндөгүндөн кайдак акени катерде кабынды. Ага, мен каз бийди ки кий кастыр бар бу кий бу остолтан айдактага да настроение лак кейкеллегене үйрөн көрөм таксакта. Бинерден истеннен истенелер билет таңагын таларын курдук энеме асчыт кий бардыктан бен таларын болду тутан кабан сыттан мардан деп кедериди. Ага. Закупка эң бартер бен бюджетын, бен тахабын, бен көрөбүн. Тоготерген онду кыннак мына мен бу гаджеттер бар качественный аһ бери. Саха сирин кайсы болара төчү агырдык тааралар дуа. Ага. Билген боллаганда бу пандемия кемигер производство наха тахма үддеди деп привозной пельмен котлетин сит боллактарына билген местный продукция кастагыны производственный сых бар э мен бу кыгынна үлөлү кырыттым бу именно местный үчүгөй продукцияны оңдон тааралар. Сөп манна биги туусары кутту бут атын тумагы. Ага, манна биги туусары кутту бут токтаган атын приправаны биги куппап бут. Бу манны бада бого турдун биги дальше эп биткенге овощи бутун подготовки нак бут. Бу манны продуктура түштү. Сөп биги бүгө эфирге үлөлү бит же салгы өссө аспытын эме көрдөрү бит биги ашыптыгар көрөчүлөр бит ыйтыйлар гытын WhatsApp номерге ыйтан коридоры истек кытын сөп билген же тугу салгы бит Венера. Так, билген боллагына эти кытта бухарык бут эп да кабачык. Салат так деп бит эп салат бутун мындан кебиштим. Так, аха. Салат оңдо деп. Сөп. Аха. Сана ми олор ен эп турун эре. Жактыр кени. Оннук да болади. Ага, азар пар киреми нахал бага хастар кындым оны ки өйдөн келдим. Вот.
Салапут я был лагана, бубар манник слайсер нам был бут. Бокуток. Чараскана. А ты идти бы ох, каян калбат, иджириан калбат да? Ох, иджириан калбат. Билигин агаях мюте ик катутта нгарлан лхпут хеп манник. Ванна был лагана бекон лхпут или овощи лхпут. Чемкуток. Барта түрген тарғандық болықтақ де. Барта түрген тарған тұқтағанды кей тұқты құқтақ. Приправалардың кені қандығы өліп түрді. Чеснок, онтол лук басарды көк лук, чучунақ лук басарды. Көк лук басарды. Көк лугына ғағы өліп, кабачок. Та основны чеснокы өліп өліп де. Оны кені қолымырды, алажан ұрам бар сытырық пын, өтті чеснокка бетер ондық табылы батты. Сытырық. Соус кәрі бол батақ олады, соус кәрі бол батақ, чеснокка, переске. Гиннес рекордығар самай ұлыған кабачок балтыра метраға тейбіт әбіт, оны самай ұлыған кабачок 6-10 килогатты тейе жүбітіп историяға. Онтон кенеде болағана ұлатырдыға 10 килогатты күтті бұл бәбіт ғорып түріндері қағы бәбіт, олар әрі біле, сен бір күра кабачок жоғыз кабачок тұқ болар бұл әді, менігес әңемтетел бақ болар. Әңемтетел бақ болар, мен оны күтті әбілі әбі. Так, бұл салап бұтыр, кабачок бұтым білім әді біт. Маны болдағаны бейі түрген бағайдық тұққа бұл перешті әді біт. Қара перехе тұттағанды? Аға, мен қара перехе тұтта бұт. Только білі тұқтамы қотақ бәйім. Инжирите винди. Сөп эфир бутгарлы қас мүйті қалары мен қаба қалысты білдерін әрі. Тақ бітті. Бе саңар мүйті қалары венера, үсі аджика мен оңырыры біккенде кабачокта. Кабачоктағы аджика мен оңыры бұн, кабачогынан икра мен оңыры бұн дегер. Наға әлбәқ тоқтақ. Кабачокта наға әлбәқ астақ сәрхеп, оны бейе қабалағына білеме бітті. Бітті. Наха чой повары бүгін көдірдігі дилері көрәлтілер бейт, түргені тарғана дилері бейт. Мақтал. Эсі бұ мен боланы бұтаны қастығы жабын дияққа. Оннық бе әлбақты көрдірәтші бейт, Венераны күн елоқ түрген болады. Бұ әгі спагетті оныны тұғар, дұрубай тұғу ағы сиргетігер бұманның бейі макароны орып тәп, кабачоқтан. Бұманның күрдігі шуай аз болан тұқсар. Бұ маны қас кейхаден бастатын? Бұл дағана бір кейе қастан. Бір кейе қа? Бір кейе қа, бір дәжіға тұтонда. Әр кейі тұтонда өзінді. Әр кейі тұтонда тақсараға бұл. Бұра әне көйін астық қойып бұл тұл жұттыр көйелерге әрді? Үл жұттыр көйелер астық қойып бұл. Сөйп, өте аджикат оның үсі әтет ұрғақ Мен оны кабачок бұққы ебін, сибехей, помидор бұққы ебін. Оғырот аст, тұқ, оғырот астаққыды бартын бұққы ебін. Чесноктан, перестен, бартын блендер дәңкә бігіп. Аджақ қайдағын үргі үшуей. Олыс үшуген. Олыс үшуен. Сөп, бей үксін экраны біле бітті. Аджика мен ғолдон сөп бітті. Оны бі қолып ұрақ, Рецептор бары болу, но мен хорог рецепторын тебеем айабын. Оты ғатанин түлбет кейдаған. Түлгерді келесіп, онды кәкіржік үлелер кеймін, үлемін үмет түлбер көрәтшімін деу көрді. Әрлігін үлелген үлелген үшін рецептуралы. Оны түйаға ғыджамын еке, түйаға түйшілі нәлі негестер астырлар. Оны көрінмен кендер рецепторын ұламын, тұқсаран беремін. Мені аманы мен жәвір қабардаққа не істек бұнап бұлады? Аманы грил қабардаққа, әне маңды күнанған ашқынды. Әмей олығы үнжері бұғар бас көрі. Де чеснок күпірін дейді? Аманы чеснок күпірін бұғы жалды. Чеснок күпірін амтаны бері аға. Олады, мен жәвір қабардаққа өмі олығы үті қабардаққа болықтақ бұлады? Үті қабардаққа бұғар ағам. Осайынан әкетін астырын барысын, үйті қабардаққа астан әтті, ұшағын әйіз астырын еңгер. Өте біз соевай соус венгенен қады көріңіз? Соевай соус венгені концентрат көрдік көрібін, ұшта жүген әрге әрістен мен оны. Оның ұрс сливке, үйт ас барыңызды? Үйт ас, сүйегей, мөт, білген мөтінің әлбәк болып бұл жондар пасиканы қатты, біз аға күптенге басын. Мүйекке маринуйданың үнләдіңін расы ұлсың олар, лучше ондық астырын мен. Жәрі эфирбі бітірі түгі ғанырыр, Венера манна білін түгі тауытай? Так, білген манна болаған оғыр отағын күтіп бұт, помидор күтіп бұт, чеснок, өте чеснок тақты. Жәрі білген... Осы бұтығыр сүйрек қа? Сүйребет. Так,
Буман... Хайда бұй ауды? Ага, буман болла, онны боллағанна бұ себей помидор бұтын ұламмыд. Әне инстаграмға страницағар бұ астары көрдері оңды оден едалы? Инстаграмға боллаған жәбі білген, инстаграм страница бұн опыт нәке яқабер әрігін жәбін, онны тоқ бар, секреттер бұн, қайда ғастыры барытын, ол күгім видеоқыныға ғай, бөне бүгін кәпсәтті бі. Жә, онытын сұрдатық бұт, дүйі өлдістер бұтын сұрдатшы бұт, жәрі этикенді тұқыт ауды? Этикенді болан оғыр су, помидор құтты бұт, тұсты бұт, перестей бұт, оливка, ваярылы бұт, бүтті, салапыт бәлем болы. Онында болағанда мен наға өлі бұл, бұмандық сұғыр құрар бұл өлі бұл, сұрдақ болағанда. Бұл болағанда фетаден, фетаден. Любой мағызыңға барып. Итім масаритайын бар бар? Хоқ, масаритайын бар бар, оливковай арығыр бар. Жәрі, ити күрдік кабак турак тылыттан тақсы бұд, кабак ден тылыттан тақсы бұд бүгін оғырот ағын туғынан бейге сұрдаттақ бұд болдын, бері өтті бәді дауылар атты бейге үс білуден әйеқа көрдерді бұд, күнді көрәтшілер бұд. Күн айы тергенден берінік көрәңгіт, манның туғалақ сөбелері лың